Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya ya, dari Cycling. Hari ini saya akan becek sepeda kawan. Di belakang saya ini becek sepeda. Sepeda tersebut adalah Xstrada 6 tahun 2021 kawan. Yang ini seri yang LE ya kawan, Limited Edition. Jadi sepeda ini baru saya ambil tadi pagi ya kawan. Sepeda ini dengan kondisi second kawan, saya beli dari marketplace. Tanpa panjang lebar lagi, mari kita lihat detailnya dari Polygon Xstrada 6 2021. Jadi ini kawan, penampakan dari Polygon Xstrada 6 kawan, tahun 2021. Sepeda ini saya ambil tadi pagi kawan. Kita awali dari depan. Untuk bannya sudah menggunakan Maxxis kawan. Maxxis ini udah diganti kawan. Maxxis ini mereknya Crossmark, Maxxis Crossmark ukuran 275 kali 195 kawan. Ini agak kecil kawan, tapi ini batiknya ini untuk jalan off-road juga bisa kawan. Dari forknya menggunakan XCR kawan, XCR 275 120 ravelnya 120. Ini XCR kawan dari Santor, XCR dari Santor dengan travel 120. Ini ada ribbonnya kawan, setelan ribbonnya di sini. Ini ada ukuran-ukurannya di sini. Ini XCR masih coil ya kawan, jadi masih spring. Untuk free hub depan ini sudah diganti kawan sama pemilik lamanya, mereknya Pacific kawan. Kita langsung ke frame-nya kawan. Frame-nya begini kan modelnya kawan. Ini bahannya alloy. Untuk ukuran frame-nya ini adalah ukuran S. Ini kawan. Untuk headtube-nya belum taper kawan. Untuk logonya udah timbul. Ini belum taper. Untuk stang fat barnya menggunakan NTT Esper handlebarnya. Untuk handpadnya NTT juga ini. Untuk pengeremannya hidrolik Shimano kawan, Shimano MT 2010 kayaknya ini. Oh iya kawan, ini untuk forknya udah ada locknya ya kawan ya. Untuk setelan locknya kawan, bisa di lock kondisi jalanan aspal dan bisa dipakai untuk kondisi dibuka untuk kondisi jalanan yang gravel. Untuk stemnya menggunakan NTT ya kawan, bawaan kawan. Ini baru saya pasang speedo kawan, speedo dari Briton. Ini kawan, Xstrada 6 kawan, warnanya warna laki-laki kawan. Ini ada tulisan besar Xstrada. Ini yang limited edition kawan. Ini ada warnanya sini hitam, model hitam begini kawan, model kayak karbon. Tulisannya Polygon. Xstradanya besar di sini kawan.
Untuk cranknya ini udah diganti kawan. Kalau yang bawaan itu menggunakan Diore, full set Diore kawan. Ini udah diganti merek Dekas kawan. Chain ringnya ini merek Dekas ini kawan. Untuk RD-nya, FD-nya ini Diore juga kawan. Ini selingnya terlalu panjang kawan, ini nggak dipotong ini kawan. Untuk RD-nya menggunakan Diore kawan. Ini udah ada locknya Diore-nya kawan. Untuk sprocketnya Diore juga kawan. Kita lihat nanti berapa T ya kawan. Untuk sprocketnya ini kayaknya 38 T kawan, nggak sampai 40 kawan. Untuk yang paling kecil 11 kawan. Untuk ban belakang Maxxis juga kawan, ukuran sama dengan yang depan, 275 kali 195 kawan. Kita coba bunyi dari free hubnya kawan, free hub Pacificnya kawan. Ternyata ini masih seret kawan. Jadi kemarin itu kampasnya baru diganti kawan, jadi seret ini, nggak bisa bunyi lancer gitu kawan. Ya beginilah kawan penampakan dari Xstrada 6. Untuk ini sadelnya dan stemnya menggunakan MPT juga kawan, yang ini kawan, MPT. Ini kawan penampakannya dari jauh, lumayan keren kawan. Jadi sepeda ini belum saya setel di bengkel kawan, jadi terima second ya kayak gini. Tadi kondisinya kurang loncer kawan, makanya untuk perpindahan gigi belum saya lihat lagi. Jadi sepeda ini kemarin di harga tawarnya 55 kawan, tapi setelah dinego kena 47 kawan. Untuk harga barunya ini dulu sekitar 6 lebih kawan. Jadi menurut saya sepeda ini ya masih rekomen kawan ya. Memang harus di setel lagi, namanya sepeda bekas kawan, harus disetel di bengkel lagi. Terima kasih sudah menonton videonya, jangan lupa ya like dan subscribe-nya ya. Sampai jumpa lagi, salam goes mania, cus.